Anuanom ne adɔfo, mema mo akwaaba ba dwumadi a ato ne din Grassroots Intersports, ane Grassroots Intersports. Na nnɛ baabi a megyina seesei ara yɛ La Park, La Town Park. Ɛhɛn, saa na yɛfrɛ no, La Town Park. Na nnɛ ampa yɛrebɛdwa. Ɛnnɛ Jamestown FC ɛne Accra Great Olympics, Oli Emashi, Oli Gbogbo, Oli Wo Pioto, Oli Wulsalinda, Oli Keni, Oli too much. Ahɛn, nakai pɛpɛɛpɛ. Ni ɛnnɛ ampa yɛrebɛdwa. Jamestown FC, amɛkɛɛ match nɛɛ, amɛkɔ lɛ tamɔ World Cup. Ni amɛshwɛ, ni Accra Great Olympics kɛɛ amɛ hu amɛfee serious eha nitsumɔ. Wɔ mɛnɛ ampa yɛrebɛdwa, ansɛɛ yɛbɛtete, ampa nsɛm ɛbɛbutu. Ane, seesei yɛwɔ La Park, La Town Park, ɛhɛn, La Town Park. Saa pɛpɛɛpɛ. No, na ɔmo a ɔmo ɛsɔ m'ase ma mede dwumadie kɛseɛ yi ɛbrɛ wo aso yɛ Ruby Multimedia. Yɛka sɛ Ruby Multimedia, ɔmo deɛ, da biara mekamfo ɔmo. Ɛfiri sɛ ɔmo biribiara sɔ ani. Ɔmo ama sinitwa koraa ayɛ fo. Ɛfiri sɛ wowɔ talent na sɛ wohia obi a ɔbɛboa wo a, Ruby Multimedia sɛ ɔmo wɔ hɔ ma wo. Na ɛnyɛ ɛno nko a, ebia wopɛ cameras papapa ne lenses papapa atɔ anaa woarent bi a, Ruby Multimedia sɛ frɛ ɔmo kɛkɛ ɛwɔ 0500161769, 0500161769. Na ebi nso a dwumadie kɛseɛ wopɛ sɛ wo sponsor nso a, ɛno nso wobɛtumi de afa the same ahomatorofoɔ no so. Obaanyɛ otwa me yɛ 0500161769, 0500161769. Ruby Multimedia kɛɛ, amɛkɛɛ the best is yet to come. Ane, dwumadie kɛseɛ nyinaa, mengye dwumadie no ho kyea me, akyerɛ me Omar Sheriff Junior. Yɛnhyia na yɛnhwɛ sɛdeɛ match no ɛbɛsi akɔ. Na yɛn nso yɛmfa bi nyɛ deɛ yɛde bɛyɛ. Kochi, good afternoon. Good afternoon. Kochi, ofainɛ, nyɛkɛ Great Olympics ni baatswa match nɛɛ. How preparation you are? We prepare very well. We know they are in the second position in league. So we prepare before we call them the friendly match. And they respect us and respond our friendly match. So we are here to give them a good match. Are you sure that you can win this match? Inshallah, mashallah, I'm 100% total sure. We have already prepared almost 10 matches without defeating. We know where we start and we know where we are going. So we are here to win. Our lose supposed to be draw. Inshallah, mashallah, our win supposed to be win. Mɛni okɛwo ohiɛ yɛ shi this match, kɛ win ni kwraa, draw deɛ, esa ni mana. Wɔje training shi. Wɔyɛ almost 2 months. Wɔ training almost 4 weeks, then wɔ start friendly matches. Wɔtswa 10 friendly matches. Numɔ dromɔ 10 friendly matches, eko kwraa bɛ ni wɔ lose. Wɔna akɛ esa ni wɔtswa kɛjɛ third division, second division, division one. Numɔ dromɔ wɔ win fɛɛ. Wɔ into kɛ wɔsusumɔ ji esa ni wɔtswa amɛ yɛ ŋwɛi. Aya kɛ team, agency team ni wɔbaafã gbɛ under the leadership of Honourable Nii Lante Banama. Ni numɔ dromɔ wɔyɛ second division. Wɔbaatswa second division nɛɛ, ni wɔbaatswa tournament. Wɔyɛ tournament yɛ Bulgaria, wɔyɛ good preparation. Wɔhiɛ aya kɛ numɔ dromɔ wɔ preparation nɛɛ wɔbaa win match. Ofainɛ, enyiɛ nyɛbaawo mi, kɛ ofainɛ mabi bo nakai question. Kɛ matsɔ hiɛ mawie, football is about win. It's not about one goal, it's not about two goals, it's not about three goals. All is about win. So we are ready, inshallah, mashallah, to win the match. But I can't predict the goal. Thank you very much. Thank you. Ofainɛ, mɛni preparation nyɛfee kɛha Great Olympics? Ofainɛ, first of all, mikɛ shidaa baaha Nyɔŋmɔ. Ni miwebii lɛ hu kɛ wɔ coaches lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔ coach lɛ kɛ wɔ wieɔ, wɔbɔ lɛ toi ni wɔ decide akɛ wɔfee preparation wɔha Accra Great Olympics because they are not a small team. Ni for now, amɛ form waa because league lɛ amɛkase gɛŋ. Wɔ hu wɔ prepare wɔhe akɛ wɔbaatswa, beni abaagbe naa hu, victory baafee wɔnɔ. Oh, kɛ ona nyɛ confidence tɛŋŋ? Wɔ confidence yɛ high level. Ni nyɛ feel like shi nyɛbaanyɛ win amɛ hands down? Definitely, definitely, sure, sure. Okay. Wɔbaakwɛ hiɛ. Ni wɔkwɛ nɔ ni baaya. Okay. Okay. Thank you. All right, thank you very much. Square. Not to capture everything. Some foolish, some foolish job. See what I do. Bɔ ni wɛ. Mahu sɛ bɔɔl ni mɛbi. slow motion. Sɛ me use me eyes. Nti me use my eyes for football. Your eye go tire ankasa. Not to capture everything. Some foolish, some foolish job. See what I do. Everything you want. Foolish idea. Brother, boxing no po yɛ. Nuumo, wɔnyɛ wɔta shi. Ɛna, menhu hwee. Menhu hwee. Ɛna ɛto ase. Bra, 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 oyi, bra, oyi. Aha. Corner nɔ wɛ. Oh, sir. Corner nɔ. So I confused. Mahu sɛ bɔɔl no mmɛ bio. Hey! Nea ɔdi w'akyi deɛ. Hey, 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 momfa nhyɛ mu ɛ. Hey, Jay. Ofainɛ, te ona match lɛ tsɔ? Match lɛ, yeah, very nice. It's nice game. But mi expect akɛ Accra Great Olympics lɛ, they are mature. Amɛmiitswa Premier. Kɛji amɛyawo friendly match lɛ, esa ni at least amɛ invite referee koni game lɛ afee fine. Shi both team lɛ tswa bɔɔlu lɛ very fine. Shi referee cause wɔ down. Eha amɛ, e allow amɛ second goal, which is very bad. It's big offside. Ekɛ calm team lɛ down. But we are able to come back second half and we get very nice goal. Okay. Coach, mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni kwɛɔ nyɛ match nɛɛ, amɛwieɔ akɛ shi Liberty, Olympics team lɛ, amɛha, nyɛha amɛ tough time waa, mɛni, like, to all point of view lɛ, mɛni obaakɛɛ about that? Everything is about discipline. Gbekɛbii amɛ very disciplined. But this week wɔyɛ problem. Wɔ park ni wɔ train yɛ nɔ, abaŋa park lɛ. Wɔ the whole of this week lɛ, wɔ touch ko ball, wɔfeko nɔ ko nɔ ko. Shi akɛni up and coming coach ji mi lɛ, ni mibi senior coach anɔ wɔka friendly match lɛ, esa maha excuse. Shi kulɛ enyɛ ni wɔbaaba, but fɛɛ kɛ fɛɛ yɛ bulɛ ni. Wɔtswa almost 10, 15 friendly matches. Wɔ lose ko eko kwraa. This is first match ni wɔ lose. Ni mi feel akɛ wɔbaaku sɛɛ kɛ wɔ solve park lɛ problem lɛ, wɔbaaba fully. Ni wɔbaaba for revenge. Wɔba for the second time ni amɛbaawo wɔ kɛ Nyɔŋmɔ sumɔ. But fɛɛ ji wɔ park lɛ. Esa ni wɔna ashɛ park lɛ nɔ because football is about learning. That's practicals. So when the practicals is not there and only theory and condition, you can't do it. We need a good pitch. So they should, Honorable Banama Nii Lante should prepare the park for us to train. Okay. Thank you very much, Coach. Thank you too. Ofainɛ, te ona bɔɔlu lɛ tɛŋŋ? Bɔɔlu lɛ, miiwa waa, like, game lɛ nice. Obi ama wɔ competition. Kɛ wɔna wɔmiitswa, mɔ ko amɛna amɛtswa. Bɔɔlu lɛ, like, e move fine waa. Good competition. Bɔɔlu lɛ, ni wɔkwɛ match lɛ, wɔna akɛ shi match lɛ tamɔ, nyɛkwɛ lɛ tamɔ World Cup. Wɔ win bɔɔlu lɛ because wɔle akɛ quality players amɛ side lɛ, wɔnyɛɔ wɔba wɔshwɛ lɛ amɛbawo wɔ, wɔ hu esa ni wɔshwɛ. As a Premier League team like Olympics, ni mɔ fɛɛ mɔ hiɛ kã nɔ, Jamestown FC, amɛji the toughest team ni amɛha nyɛ tough time mɛni? Kɛ match lɛ fɛɛ ni wɔtswa, amɛ ni amɛkɛ wɔ tee toe to toe waa. Wɔ mi, amɛbɔ mɔdɛŋ am, amɛbɔ mɔdɛŋ waa. Okay. Next time obaakpe. Obaanyɛ otsɛ ogbɛi? Atsɛɔ mi Jacob Kingston. Good evening. Fine evening. Apɔw ɛ? Charlie, biribiara bɔkɔɔ. Okay. Long time. Charlie, mehyɛ hɔ. Okay. Ofainɛ, wɔnu wɔhe akɛ shi ofã gbɛ kɛtee ablotsiri. Oh, mɛni oyafee yɛ jɛmɛ? Like, klɛŋklɛŋ matsɔ nyɛ station nɛɛ kɛda, like, Rochester Table Tennis yɛ New York shi kɛ amɛ CEO kɛ amɛ manager kɛ Ghanaian coach base ni eyɔɔ jɛmɛ, eyɔɔ club, atsɛɔ lɛ Courage Navy, kɛ GTTA. Fɛɛ makɛɛ mitee training tour kɛha, like, Olympic qualify. Ni ebaaba nɔ this month yɛ Qatar. Shi ni mitee, like, shi kulɛ esa ni maba, maye 2 months maba shi, like, hela ni ba hewɔ, like, minyɛɛɛ maba hewɔ, miye almost 1 year, 2 months yɛ jɛmɛ. Okay. Ni oba shia, mɛni otaoɔ ni ofee, mɛni o fans lɛ otaoɔ ni okɛɛ amɛ? Well, like, makɛɛ Ghanabii fɛɛ kɛ mi fans bii akɛ shi, like, ni miyɛ jɛmɛ 1 year, 2 months lɛ, mina akɛ etsake game. Ni, like, mi hope akɛ shi kɛ, like, tournament yɛ, like, outside Ghana. Bianɛ mijwɛŋ Ghana he, akɛ shi Ghana, gbɛi ni yɔɔ Ghana, mifee momo. Shi bianɛ mi target ji mijwɛŋmɔ baaya outside Ghana. Ni ma prove etsɔɔ Ghanaians kɛ je lɛ mli bii fɛɛ akɛ shi ni, like, akɛ mitee training tour. Shika ni after ni akɛ mitee training tour. Shika efeko e-follow. O fans lɛ fɛɛ baanu ohe ni amɛkɛ bo agba sane. Ofainɛ ni mɛnɛ hu ɛ? Mɛnɛ minyɛmi, onyɛmi, like, lɛ ji mi, like, mi personal adviser. Okay. Ni, like, kɛ nɔ ko lɛ, ekɛɛ mi akɛ mi training, like, nɔ fɛɛ nɔ mli, ekɛɛ mi akɛ mifee lɛ nɛkɛ, mifee lɛ nɛkɛ, shi mikɛ lɛ nyiɛ over years, so I think ewo mi ŋaa, mi hu miwo lɛ ŋaa, yoo. Yeah. Ofainɛ, obaanyɛ otsɛ ogbɛi? Obaanyɛ otsɛ. Atsɛɔ mi Governor Ashley, shi maŋbii atsɛɔ mi Abito. Oh, okay. Okay. Ofainɛ, mɛni pɔtɛɛ ni ofeɔ ohaa lɛ ni ekɛ post lɛ mra? Oh, nɔ ni mifeɔ mihaa lɛ bei pii lɛ, mɛi naa shi mɛi hu leee lɛ. Mikwɛɔ e-training mli. Kɛ eya jogging po, mi-make sure akɛ mi hu mi-jog mikɛ US koni at least ekafee lɛ aniya. Kɛ eshɛ shwane hu ni eya shwane training hu, mi nɔŋŋ mikɛ lɛ yaa kɛbaa. Mi-boost e-morale, onu mishishi, because table tennis lɛ training akɛtswaa. Though akɛ miyako table tennis training school dã shi kɛ oba lɛ physical training yɛ table tennis lɛ mli, mi hu nɔ ni mile lɛ fioo lɛ, mikɛwaa lɛ. Yeah. Ofainɛ, continue ni owa lɛ daa before, because Ghanaians lɛ wɔ need mɛi ni baatswa table tennis aha wɔ. Ni jeee mɔ fɛɛ mɔ ni naa nakai opportunity. Hewɔ kɛ ona opportunity ni owa mɔ ko nɛkɛ, ni eya tɔ kɛ nibii lɛ, shidaa aha nyɛ, kɛ Nyɔŋmɔ hu ajɔɔ nyɛ. Wɔbaakwɛ nyɛhiɛ. Every matches ni nyɛbaatswa hu lɛ, wɔbaasɔle aha nyɛ shi wɔbaanyɛ wɔhiɛ nyɛsɛɛ ni wɔ follow nyɛ. Nɔ fɛɛ he, matches kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛfeɔ fɛɛ, wɔbaaba jɛmɛ ni wɔbaawa nyɛ. Fine, nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ. Bo hu oyiwaladɔŋŋ. Okay. Wohu deɛ mekyerɛ no, wiase deɛ ɔforo dua pa na opue pia no. Afei fɛɛ, dwumadie a yɛyɛ yi, ɛnyɛ dwumadie ketewa. Mesrɛ mo a, mo subscribe ɛwɔ yɛn YouTube page no so, na mo like na mo share. Na ɛnyɛ ɛno nko a, ebia mopɛ sɛ mo sponsor dwumadie yi, ɛna monhunu kwan a mobɛfa so ɛde asponsor dwumadie yi a, ɛwɔ obaanyɛ otwa me yɛ 0500 161769, 0500 161769. Jeee no pɛ, mɛi ni tsiɔ misɛɛ ni mikɛ nitsumɔ agbo nɛɛ ba, oshi naa nakai onɔ fɛɛ, ofɛɛ yɛ. Ruby Multimedia ji mɛi ni amɛ sponsor mi. Kɛ mitsɛ Ruby Multimedia, maybe obaakɛɛ miwie otsɔ yɛ Ruby Multimedia. Migbo, mi disturb w'adwene wɔ Ruby, Ruby ho, but Ruby ɛse ewiase. Sɛ woasoa nsuo asoa nsa nko ara deɛ a, wobɔ ɔma so yɛ a, woasoa nkwan. Na wobɛhu deɛ mu odu, deɛ ayeyere sɛ sɔbɔdwo apantan. Ruby Multimedia, sɛ ɛba ne cameras, lenses. Wopɛ sɛ woyɛ sinitwani, entertainment program, newscaster, script writer, editor, producer. Hey, ɛna camera handle, Ruby Multimedia, ɔmo wɔ hɔ ma. Ruby Multimedia, frɛ ɔmo wɔ 0500 161769. Na me a meyɛ dwumadie ho kyeame, yɛfrɛ me Omar Sharif Junior. Yɛnhyia ɛwɔ Grassroot Inter Sports. I'm out.